ke di bona tjena ka mohlomphehi mohlophisi e moholo. Ntate re boela re o amohela hape ka jeno. Hlomphehi ya ntate. Letsatsi bo re kopila ditapole ka hodimo ka mane. Letsatsi. Ka letsatsi di thabeletse. Ya ntate. Le buile haholo mohlophisi e moholo, setsiketse ke di bona tjena. Ebe o di bona jwang ka jeno ntate? Ke bona hore ba itshukudi le ba go di ba Lesotho. Ha go tsarelanya. Ya ntate. Ba itshukudi le ba go di ba Lesotho. Ba tlogetse ba lokela go ba ke ba tlele dikena go bogola kgwedi. Ha ba lokela go ema dikomi tsa ditsela mo matlamela ka maphosa a fetang teng ba bontshe nyatso kgahlanong le ho kwallwa ka ntle ho puteho ya bohlokwa e neng e bua ditaba tsa bona ile di etsetsa diqeto maobane. Dinaheng tsohle tse busang ka puso ya molao e leng puso ya setjhaba ka setjhaba, dipontsho tsa nyatso kgahlanong le babusi di a etswa. Le ka Afrika Borwa ka mono dipontsho tsa nyatso di etswa hinyene le bosiu ntate kgahlanong le babusi. Ka mokgwa o jwalo banka batho ba kwaletseng ditjhankaneng tsa Afrika Borwa ba sitileng ho tla ja Paseka le bona ba ne ba lokela ho etsa tsona dipontsho tseo tsa nyatso, ba tseka hore banka bona bao ba lokollwe ditjhankaneng tseno tsa Afrika hanghang ba hae kapa ba fitele mesebetsing ya bona. Mmuso wa Lesotho o tlalewa o hanetse bafuputsi ba ditaba ho botsa dipotso kgakolong ya seboka sa bohlokwa se tlang ho tshwarelwa maseru dipakeng tsa Tonakgolo Ntsokwane Matekane le Mopresidente Matamela Ramaphosa wa Afrika Borwa ka la boraro la bekena. Ho rialo ba neng ba le sebokeng seo. Le hoja ho sa nepahala hore ebe ba kotsetse bohloka ba ketsahalo eno, ke hore e tla ba thusa ho lemoha hore ho iketsa makgabunyane a bapolotiki ha ho mohla ho tla ba tswalla namane e tona. Bapolotiki haholo ba Afrika ba itshwanela le tonki ya poho ba lokela ho dula ba tekile dipitso e seng ho rokwa le ho didieliswa ke bafuputsi jwalo ka ho etsahala Lesotho mona. Ke boetse ke kgahlile ke kgoba e ntseng e etswa ke President Donald Trump wa Amerika ya ho theha sehlopha se tlang ho sireletsa bokreste kgahlanong le dispotso le dipolao tse ba di etsetswang ke ba sa dumellaneng le bona ka tumelo. Lesotho mona bokreste bo fopolwa fela ha bapolotiki ba kopa thapediso ya hore ba hlole dikgetho le hore ba dule ditulong tsa puso ka boiketlo le ha ba busa ka bokgopo puso ya bona e sa rekolehele mafutsana le ba fokola. Babusi ba Lesotho ba re naha ena ke ya bodumedi bo akaretsang, ho ka le leng re senang ho makala ha ho ka tsoha ho se ho thwe ho se ho ngodiswe boratedi ba bosatane Lesotho mona. Naheng e kileng ya Kapa Sephela sa kodi ya malla se reng Jehova Modimo wa Israele o re fadaditse lefifing la pele, re thaba hakakang ha re o kgumamela ka jeno re batho re tseba ho rapela. Ke fumaneha ka hara buka ya ditsela tsa Sele le Bojaki, mme ke sa bosupa ke ntse dino le jwale. Ke lebelletse ka tshepo ho bona diakgantle tsa basadi tsa Lesotho di sebedisa monyetla wa tsopotsi e hlahetseng motsetso wa mofutana ho bopa nyewe e matla
e tlang ho beha Lesotho phenyoleng matjhabeng e senolang bokgoko le bokakalotse ba mmuso wa Lesotho ka lekala la bophelo ho tla etsa hore ditleliniki tsa motjheso wa mofutana di se boele fatshe. Ka mokgwa o jwalo re lebelletse ho bona hore na nyewe ya mathata diphodo e tla fella jwang. Ha e ka dumellwa e tla utulla dintlha tse ngata tsa bohlokwa tse malebana le hore na ke hobaneng ha seboka sa Benghadi Matekane le Ramaphosa se sa thetse dikgang tsa Dr. Teko Dipholo malebana le pahlolo ya lekgotla la matjhaba a kopaneng hodima mobu wa Lesotho o Afrika Borwa e o lemang le ho kotula tjhai ya ona itjella e le nngwe ikotela Basotho ka lere la Tshitwe. Lena ke lona lentswe la ya huang selleng le re lokisang mmila wa morena Sebedisela sa hae. Shalom Aleikum. Long life mmuso wa Lesotho, long life. Hilele morena wa ka hilele. Kgerik re lebohile haholo Mohlophisi e moholo. Dintlha tse nonneng haholo Mosotho motle ha ke di mametse ke le motho mona moo ke dutseng hona teng. Setsiketsi ke di bona tjena ka Mohlophisi e moholo, mme ka tjeno e le Laboraro bekeng re le hare haholo. O di bona jwalo ke ka moo a di bonang ka teng. Horeng ya bosupamane re tla ke re tlotolla a mang a maikutlo kapa pono eo ya hae bana re qoqe ka yona e amanang le mmoka o ntseng o tswela pele dipakeng tsa Lesotho le Afrika Borwa.